Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Gen Malasari Wiratma. Hai teman-teman, bagaimana kabarnya? Semoga sehat selalu dan tidak kurang dari suatu apapun jua. Kali ini saya akan menjawab salah satu pertanyaan dari video, yaitu datangnya dari Bilkis03. Jadi pertanyaannya ini, Bunda, obat batuk kering apa ya? Dan vitamin stamina untuk pria. Oke, baiklah, untuk Bilkis saya akan menjawab pertanyaan Bilkis ini. Sebetulnya obat batuk kering itu banyak. Ada yang alami, ada yang herba, ada yang bisa kita tebus di apotek tanpa resep dokter. Misalnya kalau alami nih, ada bisa kita minum air hangat, konsumsi madu, teh, jahe yang biasa atau jahe merah, kunyit, jeruk nipis, lemon. Banyak ya untuk si Bilkis. Atau yang herba juga pernah saya upload, yaitu obat yang mengandung madu juga, terus mengandung mint serta kunyit. Jadi bisa scroll kembali di channel ini mengenai obat batuk tersebut. Dan obat yang ditebus di apotek itu tebuslah obat yang mengandung antitusif, dekongestan, serta mentol yang bisa melegakan nih kerongkongan. Yaitu kadang kalau kita batuk kan kerongkongan itu yang rasanya gatal. Jika kita minum obat yang mengandung mentol itu akan lega. Dan untuk batuk kering ini juga bisa ditebus obat yang mengandung CTM, chlorpheniramine maleat, atau Sterigen, yaitu bisa ditebus antihistamin golongan 1 dan golongan 2. Begitu juga tentunya tetap ada kandungan mint juga atau mentol. Oke, dan selanjutnya untuk vitamin stamina untuk pria, yaitu yang saya sebutkan ini bisa juga dikonsumsi untuk wanita seperti hemapiton Exen, terus Enervon C, Ester C, terus C1000, banyak ya, atau Veggie Blend. Jadi bisa ditebus di apotek. Jadi banyak pilihan. Nanti kalau membelinya di apotek, jangan lupa untuk info obatnya, minta info obatnya kepada penjaga atau tenaga farmasi di apotek tersebut atau dengan apotekernya. Jadi untuk Bilkis, semoga jawaban saya ini membantu dan obat ini bisa ditebus tanpa resep dokter tentunya. Tetap jaga kesehatannya. Thank you for watching. Wassalam.